Kadi basol ko kadi nga iti apagdarikmat ket adda na aramid ko amali Basol ko kadi nga iti na minsan nulipatan ka ket han ko in gagara Basol ngem no apay adda dagiti mangus-usig Nuiwag nga iti kinagpaysoan na ket madida pay ammo no anya iti nangrugyan na Jakot madaera Ni puris asaen Let ang barukong ko uray no kasano iti ramidek Amang leme ket apay nga kaspuy iti gasat Tuy biyag ko wenno adda dagiti tao adda dagiti tao nga mangbabalaw uray nagmayat iti kababalin mo Barod na irun akawari ayan basol ko kadi Di ako pas Di nagsakit Nasakit Abalikas Nabati akin ka wen adda pay gundaway nga iti kaadu iti naaramid mo nga mayat ket handa nga makita Di mapagpili ngem no nagramid ka iti masit wenno maysa nga nagkamalyan ket no apay nga isun ti makitkita da awan serserbita dagiti amin nga naaramid mo nga nagkalabes nga mayat Sulbon na bunga basol ko kadi basol ko kadi Ikari no apay nga kastoy tinagbanagan na Tutay pumusan Lagip mo't tulae Mangbiyak pinaglabas May kupina ng kalmanta Naputar at kanta Artis amang pasanta Nakeltay nga ayan sapay kuma tatda dagiti gundawhay nga makita da no anya nga talaga iti linaon Akastoy, tinted mo ang kalangama Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. wen kakabsat ken papagayam nadanon manen iti oras ngayon tayo pa nagsisina eta sapay kuma tainton bigat manen kita kakadwa tay manen at syempre gundawayak meten nga kablaawan dagitoy na ayat nga sumabsubaybay kada tayo iti programa tayo danig ken ayat ni apagayam Renz Garma Manuel Belango Ipagayam Lisel Maguddayaw, Pagayam Jaylord Batuelo, Pagayam Ranmel Pablo Ingaran, Pagayam Maribik Parungaw,
pagayam Jen Basa Trinidad, ni pagayam Maribet Kakbay, kini Insana Janjan Durian, Stameten kini pagayam Kadani Maribel Biskara Atiu, pagayam Catalina Casco, Resen na Biyernes, Lagip mo palunek, iti lugar ni Mama Karen Bros, iti Dani Balasiw Tao, di ka alagay tagyaman na kada kayo amin, ni pagayam Gurbak Gurbak, pagayam Christy Balwang, kasta ading Singsing Lailani Mamad, ading Len Bautista, ayan. itasip At syempre ni friend Remelin Catalon, friend Gretchen Belango, katragsak umana friend Madeline Nobinya Casbaliedo, kini Gayem Jonalyn Ardiles Jose, ni ate Gia Belango, ate Pusong Bato, ate Marlene De Leon, ate Elma Vicente Almanon, ate Divina Baksa. Kastamit din iti barangay Bantay Solana Cagayan, kata naimbag nga rabiyo amin dita ni Tatang Tayo Crisogono Dagyo Jr. aka Roman kinanti Juliet, ken kastamiten kadagitiyak kabsat na. Ayan ni barangay Captain Apolinario E. Miguel ken Auntie Chari, kastamiten kadagiti barangay opisyales. Kita na Bagatan, Laod, Amyanan, Daya, Ingana, Bira. Siyempre ni Mama Marie Chris Aquino, iti San Isidro, Santa Maria Isabela. Alawen, dayti pagayam yon Mr. Daniel Kenayat, pumakpakadan iti tangatang. Bye-bye and God bless.